geceleri tek dilediğim soluksuzca sevilmek ve bu sevgiye eşlik etmek. Beklediğim müzik kulağımı okşamadı. Ben yapbozu tamamlamaya çalıştıkça resim büyüdü, elimdeki parçalarsa ufaldı. Uzun zamandır bu dünyada yaşamıyorum. Daha çok zihnimdeki sığınaklarda konaklar, yarı hayali, yarı gerçeklerle boyalı odalarda gezinirim. Bana bu dünyadan tası tarağı toplatan düşünceler uzun zaman önce ansızın var oldular. Aklım zehirlendi mi yoksa derin bir aydınlanma mı yaşadım bilmiyorum. Pek iyi bir hayat yaşadığımı söyleyemem. Monotonluğun ele geçirdiği bir hayatta yıllarını devirince her şey o eski, güzel anlamını, tadını yitiriyor. İnsan kendini dünyaya bağlayacak din gibi bir bağ arıyor. Çünkü bir yaratıcının olduğu fikri düşünebilen her canlıya iyi gelir. Tıpkı yanlış olan dini seçersen mangalda köfte olacağın ihtimalinin hoşuna gitmemesi gibi. İnsanlarla da bir bağ kurulabilirdi elbet. Gönülden gönle sımsıkı bağlı olan. Bunu yapmak için karşınızdakinin ruhuyla, bilinciyle, teniyle uyumlu olmak gerek. Şanssızlıktan olsa gerek. Bu üç unsuru bir türlü bir arada tutturamadım. Bazen yürüyüşe çıkarım. Kafamı kaldırdığımdaysa gördüğüm yüzlerin hepsi birbirinden mutsuz, asi, kızgın ve öfkeli. Gözlerine baktığımdaysa tüm problemin kaynağı benmişim gibi hissediyorum. Öyle ki parmağımı şıklatıp bir anda ortalıktan kaybolsam tüm dünya huzur erecek gibi. Benim dünyayla bir derdim yok. Ama dünyanın benimle bir derdi var gibi. İnsan debelenmeyi bırakıp olanları olduğu gibi görmek için kendine söz verdiğinde yalnız başına derin bir içlikle tanışıyor. Aslında her şeyin özü içlik. Geldiğim noktaya bakılırsa hayatın içinde bir sonraki adımımı atmamı sağlayacak. Ertesi günü merak etmemi sağlayacak bazı yaşanmışlıklardan yoksun kalmışım. Anlaşılamamanın verdiği hasardan geriye kalan tek şeyim yalnızlığım. Her gün ama her gün sırtıma vurulan bir kırbaç gibi. Kim nefes alan değersiz bir yanın yanına yaraşmak ister ki? Dünya mucizelere gebe kalamayacak kadar yaşlandı. Ve hiç olmadığı kadar da yorgun. Ben de en az dünya kadar yorgunum. İşkenceyi uzatmak manasız. Ölmekten ve karanlıktan korkmuyorum. Benim için bir yağmur damlası bile yere ölümü tatmak istediği için düşüyor. Ölüm fikriyle o kadar içi dışlıyım ki
Bana negatif hiçbir şeyi çağrıştırmıyor. Bana göre ölüm ışığın ta kendisi. Bir ateşe yeterince yakın olduğunuzda önce alevleri, sonra da yanmayı seversiniz. Ben vazgeçmenin hazzını sürdüğüm, yanmaktan sarhoş olduğum noktadayım. Ayrıca kendimi kimsenin yapamayacağı kadar iyi uğurlamayı, tüm yanlış ve doğrularımla ömrümü ölümle taşlandırmayı istemem çok mu kötü? Aynaya baktığımda gözlerimin en içindeki ölüm meleği bana fısıldıyor. Küçük bir çocukken uyumam için beni sofra bezinde salladıklarını hatırlıyorum. Her bir sallayışta ağırlaşan göz kapaklarımı hala hissedebiliyorum. İçimde tuhaf olurdu. Sonsuz bir uçurumdan süzülür gibi hissederdim. Bu hisse karşı koyamazdım. Ve rüyalar alemine gidene dek bu his bana eşlik ederdi. Bu yüzden midir bilmiyorum. Rüya görmeyi yaşamaktan daha çok seviyorum. Rüyalarda her şeyden bağımsız ve hiç olmadığım kadar özgür. Gördüğüm her rüya beni başka bir yere götürüyor. Olağan dışı şeyler yaşıyorum. Uyandığımdaysa bu dünyaya ait olmadığımı hissediyorum. Burası epey bir gri, cansız, kokuşmuş. Rüyalar aleminde ise işler daha yolunda. Ruhum daha sakin, keyfim daha geçer. Yeryüzünün tadı kaçtı artık. Sınıyor küsüm. Varoluşumun önüne hiçbir şey geçemediği gibi yok oluşumun önüne de hiçbir şey geçemeyecek. Bu şişenin sonunda ruhumun geçeceği son yere kalır. Sonrası yok. Ey her tarafımdan yavaş yavaş çekilen hayat. Sadece kafama ve gözlerime verin. Maçımın sonu kardeşim hafız olsun.